Bercanda mulu, Pok. Aye lagi kepepet nih. Anak aye sakit. Tuh susah nih. Ada dulu nih, Min. Kebok di sama sama Mimi. Gedean Mimin kali. Sok. Pok, boleh minta mie sebentar? Ah, boleh. Tapi jangan banyak-banyak ya. Ambil aja secukupnya ya. Itu juga ya. Waduh, serakah banget loh. Udah minta waktu ke ayah nih ya. Minta ke teman-teman ayah lagi. Waduh, iya. Emang mau ngapain sih minta waktu kita banyak-banyak, ya enggak? Tahu. Lagi sibuk nih, lagi belajar. Ayah mau ngasih pertunjukan sulap yang canggih. Hah? Sulap apaan? Makan lalap sambil nyengir. Ini sulap bukan sihir. Mulut lu boleh juga nih. Ini enggak? Ini pan bulatan nih. Bang, pasti kan begini ya. Iya. Ayo mau bikin jadi nempel gitu. Coba. Mana bisa nggak? Sampai kita melotot nih, sampai malam nggak bakal bisa. Iya. Tuh kan apa Yaudah ya, basi sudah basi. Ayo kasih kesempatan ya sekali lagi. Coba kalau enggak satu. Ya. Tuh kan apa dia bilang kagak usah. Lu belajar dulu sana. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Pok. Pok Ina. Ada apa, Pok? Oi, ya lu ada kagak? Ada. Mau ketemu? Ya bentar ya. Iya. Ya. Sedaknya mana sih jatuh? Pok, sambil nunggunya, aku mau ngeliat sulap aja kagak. Sulap. Emang lo bisa sulap, Bri? Bisa dong, Pok. Lo bisa bikin sulap yang duit jadi tambah banyak nggak? Kagak bisa, misalnya ngilangin duit. Sulap apa miara tuyul lo? Bisanya ngilangin duit. Nah, lo lame nih. Itu dia. Oh iya. Pok Ina. Ada apa, Pok? Kagak, Pok. Justru Aye kemarin mau... Pok, bisa kagak kita bicaranya for eyes aja, empat mata. Bisa. Anak-anak, bolehnya mainnya di dalam lagi ya? Iya. Yuk, belajar di dalam. Saya mau nyumput Iya, Mbak Ina ya. Iya. Oh ya deh, hati-hati ya. Iya. Gini, Pok. Begitu juga boleh. Pok, udah jangan bercanda mulu, Pok. Aye lagi kepepet nih. Anak aye sakit. Kagak punya duit bakal ke dokter. Aye boleh pinjam duit sejuta kagak? Sejuta? Duit monopoli mau? Pok, Mpok pan megang duit arisan. Tapi pan, arisannya mau dikocok besok. Pok, kayaknya Aye deh yang narik. Soalnya kemarin mimpi dipatok ular. Itu pan artinya Aye mau dapet rezeki. Iya Oh salah, kalau mimpinya dipatok ular, bukan yang bener kalau mau dapet rezeki itu mimpinya dicium bekicot. Kan Aye abis dipatok ular nih. Terus itu di atas pohon, begitu Aye jatuh, ada bekicot di bawah terus tempel di pipi Aye. Berarti ini dicium sama bekicot. Bekicotnya yang laki apa perempuan? Ya, emang ada bedanya apa? Kalau yang perempuan pakai konde, kalau yang cowok bekumis. Bekicot laki sama perempuan ya? Yang mana ya? Ya, mimpinya kagak direkam sih. Gini deh sekarang, Aye saranin empok mimpi aja lagi. Nanti baru kasih ke Aye, kasih tahu gitu. Empok makin kagak penting pembicaraannya. Udah deh langsung intinya aja. Aye mau pinjam duit. Aduh, gini deh, empok coba dulu pinjam ke rumahnya Empok Mila. Kali di situ dapet. Kalau kagak, baru. Baru empok kasih pinjam ke Aye. Kagak, baru Aye doain biar empok dapet pinjaman di tempat lain. Ah, lebih parah dari lagu dan piring tiga nih. Kagak punya duit deh buat jajan. Ye, kita kan lagi ngirit ya kak. Ini aja kita patungan, bener gak? Ya, jangan lagak kayak orang susah deh. Udah beli aja yang banyak. Nih, aye ntar yang bayar. Belagu lo bos kontak. Ini lu ada duitnya. Kagak percaya. Justin, waduh, itu duit. Duit betulan nih. Kagak, campur sama daun. Ya iyalah duit semua. Bang, beli gado-gado 50. Buset, Bang. Nih, uangnya cukupan. Banyak amat. Buat apaan? Ayo mau kirim ke panti asuhan. Waduh, dermawan banget lu, Tong. Bukannya karena ada si Michelle, Pan. Orang mah kalau mau dermawan, gak mesti ada ceweknya. Emang siapa cewek lu? Halo. Ngaku-ngaku. Nah, tuh dengkul lu. Tutupin dulu pakai celana panjang, baru pacaran. Oh, kebetulan ada ayah ke toko terus beli celana panjang. Oh iya, mana lu Justin? Lu lupa? Ayah orang kaya. Oh iya, ayah bawain coklat buat lo. Wih, mana Wih? Nih, buat Michelle, buat Michelle dari Justin. Sorry. Duit dari mana lu, Justin? Justin, boleh ayah minta coklatnya? Justin cakep deh. Minta aja ke Yayang Michelle. Kan ayah udah kasih coklatnya. Nih, ambil aja ya semua coklat lu ya. Iya. Nih. Nih. Oh iya. Yayang Michelle. Oh iya. Dek, jangan dewasan dikit dong. Masa kagak terima kado dari abang? Abang, kagak salah denger nih aye. Abang bantet lu. Lu sama gue juga tinggian gue. Gue bisa lebih tinggi dari lo. Buset, buset, stres dia. Udah deh, kagak usah deh ngeladenin orang beginian. Udah yuk, Min, mendingan kita get out yuk. Iya. Tunggu dulu. Tunggu dulu. Ih, mau apa lagi Ada sih? boneka lagi sih. Ini ya? Boneka. Buat gue ya? Nih, ambil aja nih ya bonekanya bakal lu. Angguran lu aja yang main anak-anakan. Gue kagak mau main anak-anakan sama lu. Justin, makasih ya coklatnya. Iya, ini lu Justin. Iya, Tin. Selamat datang, Poina. Mau pesen apa? Aduh, Poina. Datang-datang ketawa, girang amat. Nangis tahu? Ketawa. Emang kenapa sih, Pok? Duit saya hilang 1 juta. Mana tuh duit boleh minjam lagi. Ciri-ciri itu uang gimana, Pok? Duitnya cepean semua. Cepean logam apa cepean kertas? Ya kertas, aduh. Justin! Oh iya, udah sore begini bukannya pulang, malah ngendon di sini kayak pedagang, ye. Pengangguran dalam gang. Dasar lo ya. Pok Mila, tolongin ayah, Pok. Apa lagi sih nih? Dari tadi minta tolong aja kagak ada kelar-kelarnya. Kan tadi udah gue pinjemin 1 juta. Begini, Pok. Masalahnya tuh duit jatuh di jalan. Mana tuh duit bakal nebus obat anak ayah lagi, Pok. Nah, angkat tangan dah gue kayak gini. Kagak mau tahu gue. Ke tangan. Pok, angkat tangannya jangan tinggi-tinggi. Ntar polusi udara, bro. Gua kagak mau tahu. Lu kudu balikin tuh duit gua 1 juta ame bunga-bunganya, ya. Secepatnya. Aduh, Pok, boro-boro ayah mau ganti, Pok. Nih aja ayah mau minjem lagi sama orang lain. Aduh. Wah, jangan-jangan duit yang Pok Ina, duit yang ditemuin Justin lagi tadi di jalan. Apa? Lu nemu duit? Iya. Mana duitnya? Ayah nemu duit di Gang Senggol. Tapi kayaknya bukan duit empo deh. Emang kenapa? Soalnya 100 ribuan logam. Ah, sekarang aja lo mana ada 100 ribuan logam, ada juga kertas mana? Iya nih, amplopnya dari empo bener. Kok isinya kagak ada? Iya, soalnya udah dipakai sama Justin buat foya-foya. Kagak mau pan. Gaut aja kerjaan lo ya. Mending lu masuk, mandi, belajar, ngaji, sholat, ingat sama Tuhan, minta ampun. Iya. Salutnya, ngingetin anak aja bisa, suruh sholat. Sendirinya kagak pernah sholat. Belum aja bentar lagi disolatin. Un, gue rasa lo emang beneran udah bener-bener stres ya. Udah gue seksa lo berkali-kali, masih aja kagak ada ketakutannya lo sama gue. Iya. Kalau gue di sini. Assalamualaikum, Po Mila. Salam. Begini, Po. Begitu juga boleh, Pan. Ah, udah nggak usah pakai basa-basi. Kata nih dia nih, katanya Empong ngajakin sekongkol yang gangga. Hah, ada semut makan combro. Maksud lo, bro? Jelasin, Mun. Begini, Mpo kan waktu itu nyuruh Aye buat nulisin semua nama Mpo di gelas kocokan buat arisan besok. Kenapa lu ngomong-ngomong ke yang lain? Pan gue udah kagak boleh sama gua. Abisnya Aye gelisah, Po, kalau kagak jujur. Tapi kenapa mesti ngomongnya ke orang? Laki Aye kan bukan orang, laki Aye tupai. Ah, terserah. Mau dikatain tupai kek, badak bercula atu kek, anoa kek, apa kek. Yang penting tuh duit ibu-ibu arisan harus balik. Kalau kagak, empok yang dikeroyok. Pak RT, pan bukan ayah aja yang dikeroyok, bini Pak RT juga. Pan dia bener arisan. Tapi kan empok provokatornya. Jadi empok yang dikeroyok. Udah, udah. Eh, kagak mau tahu. Yang penting tuh duit ibu-ibu arisan harus balik sebelum ayam berkokok. Assalamualaikum. Ayo, Mun. Salam. Makanya nya, jadi orang tuh jangan medit, jangan liciknya, jangan bakel. Iya. Masuk. Iya, mau diapainnya? Makan bakso. Kagak lah, gue siksa. Emang nih, dia yang kayak gini nih, kudu diseksa. Iya, bentar ya.